Aphrangsi nanglitum aphan kardom nangchipilo, lapen neli men Mohon Terang, lapen pini abangke vlogs kali, pini abangke isi mane kerap kachohang, kerap kachohang pulo. So a video si neli mane kabonda pi, lasi nanglitum neli channel nangkelang non mane welcome hana si. Laso video abangke un-an share po lapen rat atum pachethang pen alangliphan cherapdunpo pusi neli ning chethelo, lapen alangliphan kethe keding men cheklok rongno ilitum a Karbi Anglong along kedo muchet chet mate kadokave jirpi jirpo do-an ta mane alangliphan cherap chetodunpo pusi neli ahin pen ning chethelo. Lasi pini nanglitum aphan a video bonai pi labangke kerap kachohang. Lasi kerap kachohang alangli bangphu amen alangli hangvek lapen alangli kesodet alangli bangphu amen lake alangli men lake John, amen abangke John Tokbi pulo, lapen alangli rong amen lake Inghan Phule, Samelangso under Korkanthi MAC constituency arlo aso angkang alongsi alangli abangke dolo. Alangli keso thektik, keso thektik ano alangli aphu along keso mane ningkan kethom, ningkan kethom dolo tangho kachelang, si kachelang ponphi tame keme angthek abang thangta longle thejalo. Lasi alangliphan cherapdunpo lapen kethe keding atum do-an ta alangliphan cherapdunpo pusi neli ahin pen ning chethelo lapen jirpi jirpo do-an tame alangliphan cherap nangji. Lason son keso abangke mane ning duk meme, alam abangke aphu along same kedo alangli mathadun un-e aso keso abangke mane ko-ansi aduk keduk pune alangli abang sopik anlo. Lasi alangliphan ning mesen mesen lapen ning mesen sen abangphu abang neli ahin laso video pen bonai abangke nanglitum cherapdunpo mate cherapdunvekpo pusi neli ahin pen ning chethelo. Lasi neli tuve ajo Facebook damlo, alangli Omorjit Bey ke-et pu alangli kepost si neli theklonglo ajo. Puvoiphit tame theklonglo pen kaprek kaprek ke akeso tame neli theklongbomlo. Puvoiphit tame akeso cheklangkledet ajoine bhagdun sopik thailo mane same halatum aphan neli an pangvedun krang system lo chininedet keso koson ma. Same alangli John Tokbi abangke keso lake rat atum theklong phronglo langtha don atum. Aphu along amek hedi lake lamso kalilo, aphu pura amek do hetlo, pura ningkan kethom keso pen town de aphu along kethu kethu ta kedolo ekdom mane jo kelang pen hedi phere meme an pen lapen pudam lapte hiji meme ason dolo. Lasi ilitum lahan cherapdun, cherap cheto pen, cherap chetodun pen alangliphan kepame ta aphrang lapen ansose kai amung ateng aphrang mesen ason son ili kepado longji aphan alangliphan neli ahin pen tame cherapdun tungpiklo. Puvoiphit tame neli ahin pensi tongle dokok asonte neli ansose si neli cherapdun labi. Puvoiphit tame avelo. Lasi alangliphan kethe keding men chenglok jirpi jirpo do-an kedo muchot chot atum ta ning mesen pute alangliphan cherapdunvek nangji pusi neli ahin nanglitum aphan choningri don atum, langtha don atum. Aphu along amek dolo lapen kachelang a slip ana dolaplo, jokon ane chelanglo alanglitum puvoiphit tame un-edetlo. Lasi alangliphan kacherapdun masi sob aning chethelo. Alangli keso chiklo jon, chiklo keso cholonglok Diphu Medical College along kachelanglok si ningkan kethomlo tangho. Lapen alangli keme angthek masi longle pusi kaprek adim me muchot adim along kachelangji aphansi puthot ketoi thulo tho. Lasi alanglitum chepho chero do-an tame donrap do-an atum ta mane ilitum ason thakthak kedukdet arat masi alanglitum abangke kesung thepik asystem ason thakthaklo. Lasi ilitum Karbi Anglong CEM punon, EM punon, MP punon, MLA punon, alanglitum pen danglok jirpo do-an tame alanglitum nangcherapdun tha pusi alanglitum kepost dak theklonglo. Lasi hala contact number ta alangli asopi Jasmi Tokbipi pu asopi aso contact number si dak pilo. Lasi alanglitum jongsi contact ingnon asap sovet tame do-o pu alang bali ilitum kacherap si kenangsot alangliphan atangka le savet tame alangliphan pidunnon don atum. Ning keme pen ansose nanglitum aphan arnam hirjume long-ikpo. Lasi dak contact number, account holder name lake asopi, alangli sopi manlo. Lasi la account number ladak pilo. Lasi dak pathai non nanglitum asap sovet tame nanglitum arnam hirjume do-i lapen alangliphan rapdunvek nang don atum. Neli laso video kabonda nangkok alam abangke neli chepho chero puta kali, family puta ason ta kali neli mane emethang nening kehang mane nening along pen mane laso mane aphoto abangke tuve ketheklong pensi neli abangke direct selfie phitlo lapen Facebook along tame ajat WhatsApp along tame neli selfie lo, rapdun sinang, jat sinang pu. Puvoiphit tame photo chot ke monit atum an-e, lasi neli alam pen tame nanglitum aphan nangpachini pon nangkok ke lahai lo. Alangliphan la John Tokbi aphan keso pame ta prank lapen ko-an ma nanglitum kacherap un thek do-o pu nangne, sapsovet tame alanglitum aphan rap nangpo. Lasi ilitum Karbi Anglong along, Karbi Anglong Autonomous Council along pen ahemphu alangli Doctor Tuliram Ronghang tame neli choningri padikrim nangliphan nangchoningri dunlo. Lasi alangliphan rapdun vek tha, nangli inut khei along pen inut akethe man peng do alangliphan ilitum Karbi Anglong along pen alangli. Lasi nangli keduk aphan tame, keduk aphan pupe, mane komane un-edet aphan tame, komane school dun longledet ho, komane ke lason kesung tame alangli abang ke kai tame alangli cherapdun vel pu si neli birta long lapen alanglitum, alangli birta long chot kali, nelitum aphan ta nangkerapdun ason nelitum dopik anlo, alangli ta nangrapdun pikpiklo, nelitum kopi pi kesung lo ma, neli vek ta mane alangli along tangka kachohang nam ta neli ta dopiklo. Lasi alangli tame ave pupe, mane alangli asapsovet tame alangli cherapdun bomlo. Lasi alangli non lapu John Tokbi aphan tame rapdun vekpo sir Tuliram Ronghang. Lasi neli ahin pen tame laso nangchoningrilo sir, lasi asapsovet tame nangli kanghon kangjinso do pen nangli khei aphrang amung ateng alangliphan ansose phumen phulok achethe kepadoi ansose do, ning pangsamjin pen kepado longji aphan ansose mephun pen kepadoi aphan kai ateng amung padoi aphan lasi puthot nangli cherapdun pen mesen ase kachelang adim along pen kachepon pen pamesenpo lapen kai ateng padopo pu an nangli bor-idun asonte neli ahin pen nangliphan nangchoro parpik lapen nangcherapdun vekpo pusi neli ning thelo. Lasi pini avideo abang ke lapu-an si kangtonlo lapen nanglitum tame cherapdunnon lapen cherapdun veknon lapen laso video nanglitum ta kelang chotpo alam kalilo, labang ke share ik tame share ong, nanglitum ta ansose arnam ahirjume longpo, ba puthot nangli chesanam tame mo ilitum kesung ho tame bang kaprek atum ta nangrap cherapdun bompo. Lasi emethang Karbi along Karbi le chinghon he pute komatsi chinghon nangdon atum, lasi Karbi tangte Karbi lo, ilitum kachinghon nangji pute isivet lo, hem isi ateng lo. Lasi e chinine det aphan tame mane Karbi lo pute Karbi lo, ilitum ke kachinghon do seroi nangpo. Lasi e laso det lo pule ili abang ke e kelang selet nangji kalilo, ajat det kali ili ke ekdom mane kerap un, kosonsi rap un thek ma, lapen kosonsi laso alam pachethang pen monit rat atum aphan paklang pen, kepaklang pen mane ili un-e tame anut kaprek kerap un thek kedo kedo atum ke kali ma don atum. Lasi kedo do atum rap unpo lapen avedet atum abang ke avedetlo, labang ke un-edet pute un-edetlo. Lasi hala avedet atum sitame avedet atum ke choklo, sitame laso alam abang nanglitum abang ke pachethang, avedet atum abang avedetlo, sitame alam abang ke nanglitum pachethang pinon, dokok atum abang ke cherap un nang don atum. Lapu non neli laso video bonda chotpo alam kali, mo ephrang ke vang ta belek kaprek kaprek avideo ro dopik lang tame, mane lason keso tame, lasi rap un-edet, pidun un-edet tame ilitum alam abang pachethang pinang, alam abang sop ta pachini nang, mane la-ansi neli lamthe ke ta kangtonlo. Lasi nanglitum aphan rappo lapen neli channel along laso video ka-upload pen nanglitum un-an share po don atum, share po, rat atum aphan pachinipo pusi neli ning thelo. Lasi nanglitum jongsi neli video la subscriber atum do-an aphan ta nanglitum aphan choro pik anlo, laso video nangkelangdun apot nanglitum aphan ning chethepiklo, nangtum share po, nanglitum aphansi neli nangkalo. Neli jirpo atum aphan ke neli ning si dolo, nanglitum ta chinghon pikpik neliphan. Lasi nanglitum laso video abang share po lapen share vekpo pusi neli ning chethelo don atum. Lasi neli lamthe pading oilo, lapu-an mesi neli lamthe ingtonkoklo, lasi kardom hode.